Jumpa lagi Sobat STV. Kali ini STV akan mencoba unboxing Mata Bor Set 13 Pcs Hole Saw Set seharga 65.000 yang saya dapatkan dari Tokopedia. Di dalam set kotak mata bor kayu ini ada satu pieces bor big arbor, satu pieces small arbor, alley, wood flat, hole saw, dan hole saw suitable. Nah, coba kita buka ya. Boxnya seperti ini, packagingnya. Kemudian kalau misalnya kita buka, di sini ada satu mata bor 25, nomor 25. Kemudian ini ada dua tipe hole mata bor dan dua tipe ini leher bornya. Jadi satu tipe untuk sebelah sini dan satu tipe untuk sebelah sini. Untuk yang big hole ada 2,5 inch, ukuran 2,5 inch. Kemudian ini ada ukuran 2 in, lubang 2 in. Satu, dua, tiga, 4, dan 5. Dan untuk yang tipe keduanya satu, dua, tiga, 4, ada 4. Nah, sekarang caranya untuk memasukkan ke sini, tinggal kita putar saja bautnya ini, kemudian kita pilih sesuai dengan tipe, kemudian kita masukkan. Nah, kalau misal tidak sesuai, berarti untuk bagian yang sebelah sini. Coba lagi. Nah, ini sesuai. Channel seperti ini. Oke, terima kasih. Sekian unboxing kali ini. Jangan lupa like, subscribe, and share. Terima kasih.